I can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Oke, selamat pagi teman-teman ya. Nah, ini tadi kita sudah tiba di lokasi teman-teman ya. Nah, ini di lokasi ini tadi ada terpantau suara besar kuk 2 teman-teman ya. Jadi tadi sudah kita coba di bawah pohon kelapa sana, dan yang di sana dia burungnya tidak terlalu respon teman-teman ya. Dia bermain di sekitar pohon kelapa sini saja teman-teman. Jadi coba kita pindahkan laman ke sini. Tadi cukup lama kita tunggu, hampir ini sudah mengganggu jam makan siang kita teman-teman ya. Jadi akan coba kita buat laman di sekitar sini saja teman-teman ya. Nah, terus sekitar sini teman-teman. Akan coba kita buat laman. Jadi akan kita buat pohon perhentiannya pohon kelapa yang sebelah sini. Pohon kelapa sebelah sini. Nah, semua ini kita buat pohon perhentiannya. Kita akan buat laman di sekitar sini saja. Oke, langsung kita setting teman-teman ya.
Aduh, setelah sekian lama kita tunggu teman-teman ya. Ini tadi sempat kita coba pindahkan dari sana. Kita ada 1, 2, 3. Ini laman keempat teman-teman ya. Tadi dia bermain di pohon kelapa tinggi sana. Kita coba dibuat di bawahnya, nggak mau. Kita tarik ke tengah, nggak mau. Tadi soalnya terpantau di pohon kelapa yang ada pohon mangga sana teman-teman, permainannya teman-teman ya. Namun dia lebih dominan melayang ke pohon kelapa sebelah sini teman-teman ya. Jadi kita coba kita pindahkan laman dekat sini dan langsung kita turunkan pikat andalan kita. Oke, nah ini dia penampakannya teman-teman ya. Oke, coba kita amankan dulu ya teman-teman ya. Oke teman-teman, sudah kita amankan. Ini kategori suara besar teman-teman ya. Tadi besar 2, gagak panas teman-teman ya. Ini dia penampilan burungnya. Nah, teman-teman lihat ya. Ini dia penampilan burungnya. Oke, dia kena tepat di pergelangan kakinya teman-teman. Tepat di pergelangan kakinya. Oke, coba kita buka saja dulu teman-teman ya. Oke. Oke teman-teman. Ini dia penampakan burungnya teman-teman ya. Untuk sisi ikannya cukup cantik teman-teman untuk pembuluannya, dan reniknya juga kasar, halus, dan kepalanya juga bulat, matanya kayak merah orange teman-teman ya. Paruhnya pendek, dan ekornya juga pendek teman-teman ya. Oke. Dan untuk kakinya merah kering, penyambutnya agak kekeriman ya teman-teman ya. Ini dia. Oke, sudah kita amankan. Nih, ini burung ini pengukuh. Dia banyakkan ngukuhnya teman-teman daripada meragamnya teman-teman ya. Oke, jadi tadi burung ini datang dari pohon tinggi sana dan langsung ke pohon kecil sini teman-teman ya. Namun sudah dipaksa sama pikat kita si Christmas. Ini tadi pikat kita udah tunggu diam dulu, tiba-tiba dia turun teman-teman ya. Pikat kita merayu dan akhirnya turun. Oke, kita bungkus teman-teman ya. Salam satu hobi.